nè kru chmua không phá lá nè kru mộc bì vị trí lại bạ tụ nè kru bằng riêng mộc vị trí bạ vọt vị trí thân hạ tì bạm bí ngay nè kru lực dục lâm xa tì bấy cư ả rây thoa xa mây bộ rê bạ vọt tà xa đài miên nơ khăn ông xì phơ sạc xa cố tùm bò tì mùi rồi đọc rạm bấy đò mùi rồi đọc rạm buồn rộng bọc ở xuống ngọc rộng dụng chân nâng kỳ là hai mê riêng đại nè kêu lực dục một bằng riêng thế này nếu cứ mê riêng tìm muối bộ rê bà vọt Campuchia đại miết nó không nông chùm phúc tì bì bà vọt xa Campuchia chà chẳng ở nơi bê đẹp ôn bà ôn riêng mê riêng đi chóp bà ôn nâng miền lạc tập hiếp an bà đề miên tẹt tôn tư nâng bà vọt xa nâng bà bà đề miên tẹn nú đàm bây bà đề nì bì à rê đà thò nông dục xa mai nì mùi nì mùi chà tí tiết cứ ôn à tha tí bài bì tất tập hiệp sầm khăn này chi vật hiệp bà chăm thang ngay rộng bò mà nú nâng tùm rung chi vật hiệp sầm cùng khăn ông xa mai bù rê bà vọt tà xa chà chân xa rạ sầm khăn này lâm xa mê riêng bò dưỡng cứ sầm rạp nẹ sắc xá ban đằng bì rương ra đại ca biên lao khăn ông à rây thoa khăn mai สมัยโบราณประวัติศาสตร์สำหรับชลบังจังโมคนงสถานเพียบเจสไดร์บอกรูซาสะกุมนึ่งสังกุมได้โอนกำปงรุ่นหนึ่งจ้าตีปีเตี้ยคือโอนเมียนลัตเพียบปราปราจำแนกดังได้ตัวตัวบานปีกาศักษาอะไรจะทอขมายขนงสมัยโบราณประวัติศาสตร์ดำใบกายหลุมอหนึ่งเลือกกำปูสักกรรมเพียบเรียนสูตรหนึ่งศึกษาสราจิริวบนแทนดำใบเอาการรุนในระบบอุ่นนองเปรปัจจุบันหนึ่งเตืออนาคตเมียนการริจมราอันการตายปลอดสาวหลังจ้าจังเนี่ยกลุ่มเมียนรูปเพียบสำหรับบางแห่งปอนปอนนี้คือจีรูปเพียบได้แต่ตรงเตือนหนังการรุนในขนองรุ่งพนมจ้าจังในสมัยโบราณประวัติศาสตร์นั่นคือดาวไล่มนุษย์รุ่นนั้นนองรุ่งพนมจิกกอสัมปันจ้าให้ปวดกอดใบพลายเชอร์ไอจีจำในอาหารนั่งบริภูสัตชายไปกอดบินเคยเพลิงโหเคยเพลิงบ้านปวดกอดบริภูสัตอันเวงจ้าจังมือรูปเพียบบรรทัดเตี้ยคือบางแห่งอัมพีการรุ่นนั้นตามภูมิประชีจนจับดาวแรงรุ่นนั้นจิกกอสัมปันนักนองรุ่งพนมติดหายคือปวดกอดบ้านบางการจีภูมิทานรุ่นเนยจะรุ่นเนยตามภูมิขบายหมดแต่ดอยซาแต่ปุกอดเงยสูงโครงการประกอบระบบกสิกรรมเซมเซนจ้ะจังยังมือรูปเพียบบนตัวเตี้ยคือบางไฮอัมปีจุ่มเนื้อจ้ะจังเมียนโตมเนี่ยตามเมียนไอ้นักดอยซาแต่ปัจจุบันขมายยังเนยสมัยโบราณคือเมียนจุ่มเนื้อตะเลืออารุกอารยะเนี่ยตาเตวดาเปรย์พนมดามเชอจ้ะดังจุ่มเนื้อตะเลือกาบรรจศพจ้ะจังยังตบเมาดำใบอาการแต่ชบ้าในกรูเมียนสำนัวจ้ะจังปองปองเมื่อสำนัวได้ในกรูหนังสัวปองปองในเป็นนี้ตาอะไรทอขมายเนื้อสมัยโบราณประวัติศาสตร์บ้านบองฮางเอาดังปีอะไรคลาจ้ะสมสนับมาดองเตี้ยตาอะไรทอขมายเนื้อสมัยโบราณประวัติกัมพูชีบ้านบางฮางเอาดังปีเอาไว้คลาจ้ะจังเนี่ยครูอ่านมาดองติดเอาไปโอนกันแต่บ้าตาอะไรทว่าไม่เนี่ยสมัยโบราณประวัติศาสตร์กัมพูชีบ้านบางฮางเอาดังปีเอาไว้คลาจ้ะเจ้าเนี่ยครูมีนจำหลายใบสำหรับไอ้ปอนปอนเฟอร์กาเจอเจ้าปอนปอนมือจำหลายกอแต่งออกนี้ก็การรู้นึกนึ่งจุ่มเนื้อสำหรับจำหลายกอแบบดังตี้การรู้นึกนึ่งจุ่มเนื้อจำหลายข้อจุ่มเนื้อนึ่งผีสาจ้าสมมือจำหลายคอแบบดังตี้จุ่มเนื้อนึ่งผีสาจ้ะจังประตอบเตี้ยคือจำเลยก็การรู้เนื้อจุ่มเนื้อนังผีสาจ้ะจังดับจำเลยก็มาดองเตี้ยการรู้เนื้อจุ่มเนื้อนังผีสาจ้ะเนี่ยครูตกไปบันทึกสำหรับไอโฟนโฟนเฟอร์กาเชื่อ
chứng đó về lý đại ông ôn từ tiền tuột chậm lại cho mùi nhạc kêu hỡi chậm lại đại trâm trời được bao giờ nút cử chi chậm lại có kho rư có cờ chả chắc như mưa chậm lại đại trâm trời nút cử chi chậm lại cử chi chậm lại cờ ca ruột nở chùm nứa nắng hỉa xả chả chắc xong sắp đạp đoàn tiết chậm lại đại trâm trời nút cử chi chậm lại cờ ca ruột nở chùm nứa nắng hỉa xả chả chắc là rơi thoa khăm ai sao mai bồi bồi bọt sát ban bằng hàng ao dương đăng âm pi ca ruột nở rục bọt rồi chỉ chôn nở sao mai nó cứ bụng cọt ruột nở ở đô bị ca ruột nở ở chỉ co sầm phòn tam đúng nó một ca ruột nở nông phùm chả hai bụng cọt trẻ bọt cọp rục bọt cả sự cam chả sự bạc cam đôi chỉ ca ở thấp ban ca thưa có ông chả năng ai xem hai bụng cọt cọt trẻ ở chân chân sát rư cọt trẻ sam sát đài chả hay tập tiết cư dương vậy từ phụ quan miên chủng nữa từ lơ à rục à rẹ nè ta tề đa pre nôm chả đam chơ từ lơ ở ca bồ chỉ sập chả hay ở pi xe nô tiết cư quan miên chủng nữa từ lơ ba bon quân nặng tổ chả hay chấm này ai này phía xa với cư mình đúng nơi ở sài bờ đây và bọt sát cứ prai phía xa không ai chả còn tại con tay sầm máy đúng mình toàn miền tua sỏi, cha sầm núa con đang kho cứ chia sầm núa đại, chầm lại con đang kho chia chầm lại đại mình trầm trầm tê, chắc ông bà ông mơ sầm núa mình toàn tiết nơi không vật hạt tìm mui được bao nhiêu, cha sầm núa nơi vật hạt tìm mui được bao nhiêu cứ ta cà ruột nở rồi bao mình nô sầm máy bồ rề và bọt sát Campuchia miền lệ cả nặng đôi mặt địch, đặt mặt đòn tiết ta cà ruột nở rộp bò mà nụ sạc máy bộ rê bà bọt sạc Campuchia miền lẹ cà nạc đôi mặt địch chẳng nè cổ an mà đoàn tiệt khăn nông sầm nua dường chẳng đập ở bàn cho bác ta cà ruột nở rộp bò mà nụ sạc máy bộ rê bà bọt sạc Campuchia miền lẹ cà nạc đôi mặt địch chà chúng tôi bị ông phụ ban đáp sầm đuôi đại nè guru su hái nè guru miên chậm lại bởi sầm rập ai ông phụ thưa ca chân rước bản tọt tiệt chúng ông phụ mơ không chậm lại có sầm bón tam rùng nồng chả tam phúm song tét cua phật bị đấy bài một tật đáp mà đòn tiết chậm lại có sầm bón tam rùng nồng tam phúm song tét cua phật bị đấy bài một tật nhưng mơ bằng tòa tiết cư chậm lại khó chỉ có sầm bón tam rùng nồng tam phúm sang tét cua họt bị đầy chả chắc nhưng mơ bằng tòa tiết cư chậm lại cờ sang tét cua họt bị đầy bài một tật chắc nè kêu ở an chậm lại cơ mà đoàn tiết sang tét phút phút bị đấy bái một tật chả nè cử tục bê bẩn tích xâm rạp ôi phô ôn phô ca chứ rất thả tay chùm lời mùi nạ đại chi chùm lời trâm trừ chả ông phụ bàn chơi rơi ruột hái nơi chầm lái đại chia chầm lái trầm trời chắc bao bao một tiếng tuột chầm lái được bắp ôn chầm mùi nâng nẹt cù chầm lái đại trầm trời nô cứ chia chầm lái cứ chia chầm lái chia chầm lái có chả có sầm bón tam rùng nổm tam phúng sang tét buộc phật bị đấy bài một tật chả chắc xong sẽ đập đòn tiết cà ruột nở rộp bò bởi vì chúng ta sẽ mấy bộ rãn, bộ rê bộ vật sát cư rồi nữ chỉ có sầm phong tam rung phnúng, tam phúm sang tét của Phật bị đấy bài một tật chả chắc ní cư chia chầm lợi để trâm trời chầm này ai chầm lợi kho nâng chầm lợi cớ cư chia chầm lợi để vùng trâm trời tệ chả chắc nè cừu miên ở sầm nụ bằng tốt tiết sầm rạp ôi phong phong phương cạn vọt bằng to chỉ mùi nè cừu chắc phong phong mơ nơi khăn nông vật hạt tì pi được bỏ dưỡng cử ta chân chịt khmai
nia sạ mai bộ rê bà vọt sạc Campuchia miền chùm nửa lỡ ở vầy khla đập bà đoàn tiết tớ chân chịt khmai nia sạ mai bộ rê bà vọt sạc Campuchia miền chùm nửa lỡ ở vầy khla chà chân đầm bây ở căn tại chỗ bắc nè cửu an mà xa tiết chà chắc dùng mớ ta chân triệt khmai nia sạ máy bộ rê bà vọt sạc Campuchia miền chùm nứa lỡ ở vầy khla chà tập máu nè cửu nâng miền chùm lợi xâm rắp ai bà ôn thư ca chứ rơ ôn bà ôn mơ chùm lợi chẳng ọc nế chùm lợi có bát bốn cún tố lõ cọ đập chùm lợi co mà đoàn tiết bạp bốn cún tù lò cọ chà chắc dương mơ chùm lợi bằng tọp tiết chùm lợi khò đôn tá rốc rét tê và đá đảm trừ xong sẽ đập đoàn tiết khó đôn tá rốc rét tê và đá đảm trừ chà chẳng chẳng lời cô được bỏ dưỡng cứ bạp bốn cùn tốt là o cỡ đồn tá rục rét tê và đá đảm trừ nâng ca bằng chọt sọp chà chẳng phụ bố đập chẳng lời cô mà đoàn tiết bạp bốn cùn tốt là o cỡ đồn tá rốc rét tê và đá đàm chờ nâng ca bệnh chọc sọc chắc nè cụ tục bê bằng tích đàm bây ai phô phô thư ca chứ rớt thả tao chăm lời mình nát đây chứ chăm lời trầm chà chẳng phô phô chờ rơ ruột hời nơi trầm lợi đại chia trầm lợi trầm trừ ta trầm lợi trầm trừ nút cứ chia trầm lợi co khò rư cờ chẳng trầm lợi đại trầm trừ nút cứ chia trầm lợi cứ chia trầm lợi cờ chà bát bốn cún tố lo cọ đôn tá rốc rẽ tê và đá đàm chờ nâng ca bằng chọc sập chà chắc bộ phụ đạp ca bỏ sài được bỏ nẹ cứ bởi chứ chôn nơi xa máy bởi bởi bỏ ta xa cứ quạt miên chùm nứa tẩy lơ bạp bọn chà côn tô lọ nâng ạ cọ miên đây thà vụ quạt đâng ông bê ca thư lọ bàn bàn tử tù phò lọ ca thư côn nâng tử tù bàn côn chà ca thư ông bơ bạp nâng tử tù nợ bạp cảm chà chùm này ai bật tọa tiết cứ chùm nửa tên lửa đồn ta rục ở rẽ tê đa đàm chờ chà chân cứ phụ quát của rục rõ tập bạc đồn ta đại trì nẹ miên quân rục bạc quát hai rục ở rẽ miên đây tha quát miên chùm nửa tên lửa rục bầy chà miên đây tha ở với đại dương mình khơi mà ta quát miên chùm nửa tha cái lấy năng miên nẹ thay ra xa miên nẹ cực cổ hai tê đa phụ quát chư tha ở nơi lửa tha xuống miên tê đa đàm bầy không cổ mình đúc ao miên dịch đầy sọc chà chùm này đã đam chơ một hết đam chơ thông thông ấy cứ quạt cái thang mình nè tạm nơi thai đã xa này đam chơ tiền ở nụ hai chùm này chùm nữa mua tiết đại chi đại chi bị xe hoàn phát cứ chùm nữa tên lơ ca bằng cho sập chà chắc mình nói nơi xâm mạch của rế đó cứ quạt mình chùm nữa tên lơ ca bằng cho sập đại xa tái ca bằng cho sập rồi quạt quạt đặt bằng cho đặt sập bằng cho chúng cố ngư cọp ngà hai nơi khăn nông ở nơi khăn nông thân nô này sập cứ quạt lăng ca nâng ở bậc cao prà prà xem xê đại phụ quạt chưa thả mình nu nâng ở nơi tại mình sập tới mình sâu nè nâng từ chập chìt làng vậy chả nên cứ chia chùm nữa từ lứa ca mình cho sập được bao nhiêu chỗ nơi sao mai bồ ra chả chẳng ở nên cứ chia ở ca bỏ sai nơi chùm lại để trầm từ chùm này ai chùm lại co nâng chùm lại khó cứ chia chùm lại để mình trầm từ tê chắc nè cụ miền lùm hạt bằng toa tiết đây chỉ lùm hạt vứt hạt tị bầy được bao nhiêu ôm mơ tặng ọc nè cả ta chuẩn chỉ mẹ
nia sạ mai bồ rê bà bọt xa Campuchia nị dây phía xa vầy đập đoàn tiết ta chân chết khả mai nia sạ mai bộ rê bà bọt xa Campuchia nị dây phía xa vầy chà chân đồng bầy ở chạy lẹ chính nì nè kru an mà đoàn tiết ta chân chết khả mai nia sạ mai bộ rê bà bọt xa Campuchia nị dây phía xa vầy chà chẳng nè kru miên chẳng lại bầy bần tọa tiết xâm rạp ai phong phong thua ca chờ rớ chẳng phong phong mơ chẳng lại chẳng ọc nì khăn chẳng lại co nị dây phía xa ẩn bìa xâm sạp bà đoàn tiết khả mai sạ mai bộ rán rư gò sạ mai bộ rê bà bọt xa nị dây phía xa ẩn bìa chà dương mơ chẳng lại bần tọa tiết chẳng lại co nị dây phía xa khả mai chà chẳng đập chùm lời khó mà đoàn tiết nị dây phía xa khả mai chà chùm nè ai chùm lời cô đã bỏ dưỡng cứ nị dây phía xa khả mai nâng phía xa ẩn địa xong sẽ đập đoàn tiết cứ nị dây phía xa khả mai nâng ẩn địa chà chẳng nè cựu tục về bản tích xâm rạp ôi phô ôn thua ca chứ rớt thả ta chùm lời mùi nạ đại chi chùm lời trong trời. Đó là nè tí đại phụ ông một tiếng tọt hả ấy chứ mùi nâng nè cừu. Chẳng nè cừu bà gọt chìa đăng cho bà hai thà phụ ông phụ chứ rơi nơi chùm lợi đại trầm trời. Chẳng chùm lợi đại trầm trời nụ cư chìa chùm lợi có khó nâng cổ mùi nè. Chẳng chùm lợi đại trầm trời nụ cư chìa chùm lợi cư chìa chùm lợi khó. Chà nị dây phía sạc mẹ xong sẽ đạp đoàn tiết mình đủ nơi xa máy bùa rê bà vọt tà xa Campuchia nị dây phía xa khả mai chẳng chắc nơi xa máy nó cứ khả mai dương miên phía xa khả mai xâm rạp nị dây bà xa rạch tạ tôn khả nê bọn tay kron tay xa máy nó dương mình toàn miên ở chìa xo xâm rạp bà bà nông ca ở bà xa rạch tạ tôn khả nê tê cứ dương miên tay xâm nê miên tay ở sâu xiên chả miên tay ca nị dây ở miên tùa xo hay ở trong này ai trong lời co nâng trong lời khó cứ chìa trong lời ôm trâm trở tệ chàng chẳng đọc bầy ôi phô ôn càng tại chỗ bạc nơi khổ nông khlâm xa mê riêng được bỏ dưỡng nè cừu nâng bọt sài sở rốc nơi khlâm xa mê riêng đại dương bàn riêng nơi ngày nì chẳng phô ôn mơ tiền ọc oh, nế ạ rây ạ thò khám ai nế sạ mai xong tốt ạ rây ạ thò khám ai nế sạ mai bù rê bà vốt bán bằng hàng ở đấng bì chà mơ mà đoàn tiết, xong sẽ đạp đoàn tiết ạ à, rây thò khám ái nế sạ máy bộ rê bà vọt tà xác ban bằng hán ỏi đấng bí chà ca ruột nớ chùm nứa nấng phía xà xong sẽ đạp đoàn tiết ca ruột nớ chùm nứa nấng phía xà chà chẳng phong phong chọn đoàn tiết thả tờ ca ruột nớ nế sạ máy bộ rê chà cứ ao dương đấng âm pi ở vậy kha cái ruột nơi bài nè trên chân ông mơ thằng ọc nía tì mùi chìa có sầm bòn tam rụng nồm chân mình đủ che bỏ mảnh sát bẹp lại chờ chà chân dương mơ mình đoàn tiết tì mùi chìa có sầm bòn tam rụng nồm mình đủ che bỏ mảnh sát nâng bẹp lại chơi cho một bò rịp hộ chà hai bài tập màu tiết cứ ở tí bí tam phùm chà kê rút nơi tam phùm xong té bùa phọt bị đầy các bài mọt tật hai ca rút nơi bò bà chia chôn nơi ở xa máy bài tập tiết nâng cứ bụi con chết vừa sập bạc cảm chà ôm chàn cho năng ếp xe xe nâng rưu có thấp bàn cần nạp tiết chà chân xa máy nó cứ bà chia chôn chết vừa sập bạc cảm này chạp tập máu thưa cả sự cam vụ quạt che thưa cả đầm đỏ hay nâng che trên chấm sạt che sam sạt chà trên chấm sạt và làm anh nâng nề sạt xem xê nơi cư chi được bỏ đại bị chỉ chôn ruột nơi nơi không sao máy bồ đề và bọt sa chứng dùng mưa và tập tiết chủng nưa chà chứng phong ôn bàn riêng làm bài mánh đằng khla hơi
thà chùm nứa nó cứ miền ấy khá là nơi khôn xa mai bồ rê và bỏ ta xa chúng phá ôn xa kết mớ ta ở với đẹp ôn kết đôi nâng ở với đây là cựu bàn bằng hai rửa tệ chà chắc dừng mớ khôn nông chùm nứa tẹn ọc nè ta ở nơi xa mai bồ rê mình đốt miền chùm nứa tại lơ ở với khá chà chắc tì muối bà bồn côn tô lọ nâng à cọ chà chắc mình nói nơi sầm mai bồ đề và vật sát cứ gọi miền trung nửa từ lửa bà bòn cá na sang ẩm bờ bà nâng tụt tuồi phò một bên cứ phò bà chà chăng cá vừa côn từ nẹt đất tây nâng từ tuồi bàn côn cá vừa tốt nâng từ tuồi tổ mà tọp non lực luôn vậy hai ở cá vừa ẩm bờ lõ nâng từ tuồi bàn phò lõ ẩm bờ cọ nâng từ tuồi bàn cam pì à cọ chà nít cứ chi trung nửa ở bờ phải chi chôn nơi ở sầm mai bồ đề và vật sát hai bộ tập tiết cứ phụ quạt miên chùm nửa từ lời đồn ta à rục à rẽ tê và đá màu nâng đại ẩm trừ chả chấm cam ở chùm nửa bỏ qua từ lời đồn ta đã xa tại phụ quạt cửa rộp rộp bạc đã nẹ miên côn được bỏ qua chấm quạt miên chùm nửa từ lời đồn ta à rục à rẽ cứ quạt chùm nửa từ lời à rục bầy chả hai tê và đá đã quạt chưa than nơi than lỡ miên tê và đá xâm rạp khung cổ mà nụ lục dương cha hay chưa lược màu nâng ở đàm chờ thông thống đòi ra quạt cực thà miền nẹ thai ra xa nâng cực cổ cha chùm nửa tỷ bây nó cứ ca bằng cho sọp cả chẳng ca bằng cho sọp vui quạt miền chùm nửa tỷ lược ca bằng cho sọp đòi xa tái quạt chưa tha mình đúc đài slap tới nâng ở ruột làng vườn chất nơi khăn ông ở thân ô này sọp quạt nó cứ đã sọp bằng cho chúng cúng miền đã xong thì đã prapra nâng cương ở làng cà phê cha chẳng nên cứ chia chùm nửa đại bảo ông tổ tổ bán nơi không nâng bán đằng âm pi sao mai bồ đề và vật xa chừng dừng mơ và tập tiết nơi không chùm nói phía xa cha ông đằng tết hà ta nơi sao mai bồ đề nâng cứ mình đủ và chia chun cam chia dương rồi còn chia chun khmai dương prai phía xa vậy cha chẳng nên cứ chưa chạy tha bảo ông đằng này cứ phía xa ភាសាខ្មែរចាអញ្ចឹងប្រជាជនខ្មែរយើងនៅសម័យបុរេប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាយើងគឺគាត់ប្រើភាសាខ្មែរដើម្បីប្រស័យតាក់ទងគ្នាចំណែកឯសម័យនោះពុំទាន់មានតួអក្សរនៅឡើយទេអញ្ចឹងនេះគឺជាការសង្ខេបចាក្នុងខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូបញ្ចប់មេរៀនរបស់យើងត្រឹមនេះយើងនឹងជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយៗទៀត